All right. Oh, yes. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Come on, come on, come on, come on, everybody. Oh, come on. Smile. Smile. God is good all the time. Kami po nagapaabot, girarinin pang musta sa lambang miyembro, kan bilog na family, hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB, sa inyong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot, habang naka-morning hirit. Let's twist. Kasabay niya to sa technical side, Ronald Adjunapolis. Sa luwas, mga tugang and Mega Force Patrol sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan si Joshua Bino, Alarmario Asinjomar Bien. Seringman mga tugang News Director Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Padagos ang palagatakan makinil kan computer para po mga tugang sa mga pangyari sa tuyang kapalibutan. May mga birthday ngunyan, haberday. Ano ngunyan na pit sa tabi, John? Agosto 6. Yan, Agosto 6 na. Ay, Salvatana pala, Junior. Sa masunod pala ng mga, may Bernadi. Kaya pala si Jose Marichan, pas na ngunyan. Sige na ang titesting kan. My idea of perfect Christmas is to spend it with you. Smile. God is good all the time. Kumusta po sa tuya na mga birthday celebrants dyan? I-text po sa inyo mga birthday greetings 0928-777-5548. Siring man mga tugang para po duman sa may mga globe sa 0966 203-0034 para po sa saindo na mga ano yan ha. Sa saindo tabi na mga reactions sa saindo tabi na mga reactions mga tugang sa satuya tabi na kapalibutan. Maray na aga Pilipinas. Mga Bicolano sa manapartikan mundo ha. Good morning kay Dr. Alan Lucanyas. Ano yun ni Dr. Alan? Nasa Legazpi ako, Dr. Alan Tabi. Baka naman maduda ka naman. Nasa abroad na naman ako, Dr. Alan. Maray na agami ko. Baka masabi, ay, gano'n nga si Henry M. Nasa abroad naman ngunyan, Alda. Doon po ako sa Legazpi. Good morning, amigo. Mabuhay. Ang aga ngayon. Yes. Ay, kumusta po sa tuya ng mga taga-Daraga? Oy, Daraga Albay. Magandang morning po, Daraga Albay. Mga taga-Banwang Daraga, lalo na po dyan sa Legazpi City Public Market. Totoo ba itong nadangog ko na si Kapitan Tuy Barahas? Birthday ka so hapon? Mga taga-Sagpon Daraga Albay, tama so nadangog ko? Birthday ka so hapon ni Kapitan Tuy Barahas? Baka sala so nadangog ko tabi? Baka sala so sa kuyang nadangog kung birthday ka so hapon ni Kapitan Tuy Mananggad Gaydari. Sige daw, mga taga-Sagpon, may nagdadangog lamang dyan na taga-Sagpon. Ay, selling ko, gari ko Gari 50% kan mga taga-Sagpon. Nakatotok ko yan sa tuyang programa. Tano Ayala, maray na agad tabi dyan sa imo sa Barangay Buyuan. Ikanan tunay. Good morning tabi kay sa Legazpi City Market Enforcers and Sweepers at sa Market Office staff. Good morning. Nailing ko kasuhapon si duman sa City Hall si Madam Ging. Madam Ging na basta si Madam Ging may carry ba man siyang tulong babaying maitsura? Magayon pati sa mga itsura kan tudwa niyang carry ba? Ging, tama ba sa apelyido? Baka mapasala ako. Basta yo taga market Villanueva ba yun? Yes. Tama. Supera ka magayon dyan sa market. Basta basta dahil man kiba kung nasabat ka sa hapon sa City Hall. Dahil man ako ibang nasabat ka sa hapon sa City Hall.
Good morning, Tabi. Kay Benji Dapogi, pa-shoutout kay Agnes Mape, Ma'am Amada Esplana, Melanie Agarin, Rachel Gapile, Asiho Cora de Alubit, and to my lalabs, Emma Hili. Tama, Tabi, amigo. Benji Dapogi. Tama, so, si sa public market, tama ba? Si Madam Ging o baka nasa Lago di man kiba akong kana sa batang kaswapo ni subay dining sa tabako sa may Tabako North Central Elementary School ano daw kung pwede mapalagan ki pedestrian lane tan mga lunadan garin na mga pigbuburokod kilimang demonyo makahirak magbalyong estudyante. Salamat po. Mahiwas pala na di sige daw, ipailin ta ka. Tama, Ging Villanueva, yung mananggad. Oy, Madam Ging, sikwan baga, itong kariba mo, bibid ko itong saro eh. Taga RRMO, inakon sa idya ang paitungon niya. Utong saro, sisa ito. So, magayon-gayon man. Basta ikang pinagkamagayon duman sa iribang ito. Happy birthday po kay Salve Lunyosa ng Santo Cristo de Ragalbay. Para Manay Miletro Brigado. Yes, Ging Villanueva. Tunay, Baraynaga. Yung manangga na di. Sige. Sige po, didi kita mga tugang sa mga sumadang kan mga darakulang bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Tigdi po sa GB. Uy, ilingon tada mo na kung may brown out ngunyan. Bakit kaya? Tingnan nga natin kung may schedule brown out ngunyan. Dahil naman, Dahil naman ngunyan kischedule na brown out, tapos na so aktibidad sa kuwan na Saan ngayon tapos na? Ay, sandali lang August 4, August 5, 6 ngunyan eh. Walang schedule brownout ngunyan. Wala tayong schedule brownout ngunyan na umaga. Wala talaga. Bueno. Didi kita mga tugang sa ano yan mga Buena Manong Bareta in the morning sa DCGB. Kinumpirmar kan Department of Health mga tugang na may ano yan may 7 na pasyente. 7 pong pasyente na tinamaan mga tugang kan dengue ang nagadan. Grabe Ini pong dengue kaya pag naagapan siya, mga tugang, dahil man po siya nagagadan. Pero pag napabayaan, rimate, kaya dapat pag medyo nagkuwampasa na, ipacheck up tulos nindo, may 7 mga tugang na nagadan kan dengue. Susog po sa naging pahayag kan Department of Health. Kinabibilangan ini kan tulong pasyente sa Sorsogon, 2 sa Catanduanes, saro sa Camarines Sur, Buda, saro sa Legazpi City. Iningon yan ang bulong tabi ka na dengue. So dapat gadanon ta so mga istakan bagakan tubig diyan. So mga istaran kang namok. Dapat tabi wararaon iyan sa mga harong. Dapat wararaon tabi sa mga harong na istakan kan mga namok na yan. Iyan tabi imagine 7 sunagadan pero iyan tabi mga tugang na record na yan. Base po iyan sa ginibong monitoring kan Department of Health, mga tugang na pon Enero 1 hanggang Hulyo 13, taon 2024. Nasa 40% po, Nasa 40% po so in-increase kan dengue. Dati, mga tugang 512 na kaso, ngunyan tabi 715. An may pinakahalangkaw na kaso po kan dengue cases, dubli-dubli ka ngayon, An may pinakahalangkaw na kaso, mga tugang kan dengue, iyo po ang na-record sa Camarines Sur, may 248. Yan, Yan po ang mga istorya. Kaya po kitang mga yaon dito sa palibot, kwan lang tabi kita. Magkaigwa tabi kita ki ano nga pod kaya
magkaigwa tabi kita ki handa sin pag makulog, ano? Riparohon sa mga harong kung may mga ano yan, kung igwa tabi ki mga record, ano? I mean, kung may mga namok dyan na naka-ester sa palibot, paurulo, ang mga nakatigaya, paurulubon. Ha? Ang ano man tabi na nakatigaya, mga tugang, paurulubon yan. Ha? Pag napaulob yan, riparohon tabi na bako siya mga tugang dumog habang nakaulob. Ha? Tangani po na dahil siya pag-istar ng tabi kang namok. Ha? Mientras tanto, ang Department of Health mga tugang target for ang Department of Health, sigon sa report kan Department of Health, ang Bicol naka-accomplish daw tabi nin blood supply target for 2 years. Mga tugang, mantang ini, iyo po ang dapat po masustain. Sigon sa linuwas na report kan Department of Health, an effort na ini masiguro ang blood supply sa Bicol region na igwanin enough na supply asa sa tuyang palibot. Sigon sa informasyon, during the months mga tugang kan fourth to first quarter kan kada taon, sina po mga tugang nakaka-experience ng limitado na blood supply. Pero mga tugang dahilan sa import tabi na pinagigibo, mantinido na dakol ini. Base po sa report kan Department of Health, nasa National Voluntary Blood Services Program, sa hapon sa first quarter kan annual report submitted kan na pinagsumiter kan blood service facilities sa taon 2022, mga tugang ang Bicol nakakolekta din 62,529. Kunain nakatranslate din 1% regional population 6,248,483, which is the blood donation target. Matindi man. Paano kan? Marayon man kaya hanggang 2023 na-achieve so target kan. Paano kaan? May gusun tabian, ano yan, ang Dr. Alan Lucanias na yung mga tugang ano ini, namamahala tabi dyan sa ano yan, sa programang iyan. Diba? Kaya imagine, nag-iikot sinda sa mga munisipyo, nagduduruman sa mga munisipyo, buda sa mga barangay, para sa na mga tugang dumanuninda iyan na kuan, para sa na sa enda mga tugang na trabaho na ang mga tao makapagpartisipar, makapagpartisipar po para sa siring na bagay. Iyan, Dakulon bagaso effort na Dr. Alan Lucanias na magibo mga tugang ang mga paagi na maka-accumulate nin kadakol. Ang lalaki. Nin kadakol mga tugang na mga persona na nasa likodan kan programang yan, tanganing sa publiko makapartisipar sa sendang blood donation. Alright. Sige. Oy, congratulations Department of Health Boda kara Dr. Alan Lucanias. Ngunyan, lalo na ngunyan na taon. 2024, kadakol sindang mga tugang ginigibong effort na mapakarhay, asin lalo na makakuan kadakol na dugo sa satuya na palibot. Alright. Mientras tanto, wala no. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan na pagkaaga. Excuse me po. Pantaw Port. Oy, so Pantaw Port may kuryente na. Pwede na po mga tugang na maging operational tabi sa Pantaw Port. Pagkatapos na matakoda na po ng kuryente kan Albay Electric Cooperative. Oy, very good man. Ade, ano ini na bareta may kinaraman ang German Embassy. So German Embassy naghahanap kikuan ki mga journalist ano na eksperto da tabi sa German journalist sa pig-apod na climate journalism. Oy, the best So mga print journalist natin dyan ang German Embassy Manila and the Climate Change Commission are offering a specialized training program for media professionals in climate journalism. Ang proyektong ini pinag-implementar tabi kan gobyernong ininda
para po makatuwang mga tugang sa climate change reporting. Oy, very good ha. Kasabay tabi digdi ang research and storytelling, gain expertise in researching climate change and understanding in impacts, constructive journalism, focus on solutions and progress in climate reporting to engage, inspire readers. Dakulo nini, o basta ha. So mga interesado dyan, mga tugang, pwede pa ka muna mag-apply. Alright, bueno, yan po ang mga buena mano niya tong bareta sa morning hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Bueno, mga tugang, o sa may mga birthday tabi dyan ha, i-text na tabi, itapapasadahan tanan sa indong mga birthday greetings in the morning. Ano yung text ni Noel na Manalo, Tagari Atabon. Wara man nga schedule brown out today, tapirming naka-schedule ang brown out. Okay. We are celebrating the hospital week from August 6 to 12. May kick-off parades today from Bicol University to ICR. Talaga? Sige daw. Anong oras yung Dr. Alan? Padumanan ko daw pasabayong ko daw sa mobil. Pasabayong ko daw sa mobil, tabi. May kick-off parade pala, Hospital Week. Sisa lang pwedeng ma-interview ta daw kayo ni. Igo tabi kay Presidente ang Hospital Association. Hospital Week pala no, may tripon sa mga hospital owners gayod, buda iba pa. Diyan po mga tugang sa ICR. May parada da from Bicol University, mga tugang to. I know you want me. Basta mo. Ma-interview, siya na ma-interview ta kaya na presidente kang hospital. Paano daw ma-improve ang mga serbisyo, mga tugang kan mga hospital? Tadaan mo yan dati ng matindihan serbisyo, paano doon mas lalo na maging friendly lalo? Tangon yan bagad yun, pag na-hospital ka, yung problema mo, In the morning. bill mananggan, salbatana, gari kakahilang mo. Kwan talaga, kaya mag-ingat kita sa mga salud ta, mga tugang ta mahal. Asin mga tugang bako ngunyan maano ini, ang pagkakaigwa tabi ki hospitalization. Ay nako. Hindi ino. Bueno, Yeah. malipot-lipot dang nagtatagiti sa o mga Macedonian heritage. Saan kami go? Kamsor, tabi. Sa si Kaptoy birthday palan mananggad o sabi ni Jeril na Aranya. Yan. All right. Bueno. Sabi ni Pading Ray, good morning, madatong ako, ang sabi nin kagurangnan, hulitaan mga dukha na sasakitan. Ang mga nangangaipo nag-agrangay, tawan ko sindanin kaligtasan na sa indang pigalauman. Salmo 12:5. Happy Blessed Tuesday everyone. God bless. Good morning and happy listening kay Madam Marilo Kabugos. Humang-it kan ugod dun sorsogon sarong retired teacher, masugid mo pala na paradangog ini si Madam Padi. Salamat. Yeah. All right. Masugid pala na paradangog si Madam. Sige po. O sige. O digdi kita sandali lang Ang parade, ang albay, ang host, you can interview Dr. Senet kan PHO, ang parade from Bio to Astrodome. Sige daw, Dr. Senet, ipa-interview ta daw. Thank you, Tabi, Ate Rona. Ate Ron, salamaton Tabi, B. Si interview ta daw si Dr. Senet, ang acting provincial health officer. Yan. Kaito Ronald, ang makinang pantay baga, ang brand ka ito Sinet, net, may THC Senet. Yan, may brand, may double, may kwan. So kalaban niya singer. Singer ang kalaban niya, kaya sad sa Ligaspi sa Albay, saya po mga tugang ang PHO. Yan. Alright, bueno. Thank you, Tabi. B, thank you, Oni so number, Dr. Stella Senet. Yeah, thank you, Salamaton. Ito, tapudan ta mga between 8 and 9, Ilaw, ikaw lamang ang wasto.
Liwanag kang tunay sa lahat tumatanglaw. Nagbibigay ng tamang kaayusan sa buhay. Walang matitisod sa kinalinalakaran. Kung mga yapak mo'y siyang sinusundan. Tinutulungan mong lumalakad sa dilim. Na huwag mapahamak sa bawat nanaisin. Ayaw na ayaw mong sa iyo'y tanggapin na ang mga mahal mo'y hindi mo pansinin. Tinuturuan mo na inaayos ang isip sa mga mapangahas na mamahay galit. Kabutihang manatili para maging sulit sa tunay mong gamot ang iyong pag-ibig. Mga suliraning nauuwi sa pagluha, hindi mo hinayaang ito'y lumubha. Walang katapusang hirap na pasan, hinahadlangan mo na hindi lumala. Saan man patungo ang iyong munting lakad, iyong inaalala kung saan mapadpad. Ginagabayan mo, dito ka nararapat. Sa daang walang tinik, di ka masusugat. Maging iyong kamay, yaoy kumakaway. Masaya mong mukha, nakangiting sumasablay. Uhali ka anak, na sa akin nagmamahal. Dito ka sa akin, na iyong patnubay. Makulay na paligid at maaliwalas, nagbibigay sigla sa magagandang bukas. Ikaw po ang daan, ikaw din ang lunas, ang naimamong sinag na di magwawakas. Sa magulong mundo, isip maging puso. Sa mga alitan ay tagapagkasundo. Banal mong mga aral sa lahat itinuturo. Taglay ang pagmamahal na magpapasuko. Manatili kaming kapiling ng pag-asa, hindi humihiwalay sa payo mong tama. Salamat sa habag na puno ng awa sa iyo, Panginoon, aani ng tuwa. Ang iyong liwanag na aaninaw, na sa iyo nagmula, kaya walang naliligaw. O kay buti mong Ama na sa amin nagmamahal, ikaw lamang ang wasto, ang tunay na ilaw. Thank you, Paring Ray. Ang titulo kang rawit-dawit ilaw, ikaw lamang ang wasto. Yan. Matibayong ka Paring Ray, minaisip ka acronym, adi ilaw, ikaw lamang ang wasto. Yan. Alright, thank you, Paring. Pare nagatabi sa imong magayon na kontribusyon. Ngunya na pag-aaga di po sa tuyang programa. Sabi man ni Dr. Cham Suniega, kung sa sadiri mo dai ka ki katulinungan, di mo yan makukuha maski sa inman. Iyo man ang gadadi. Iyo man ang ga. Iyo man ang gadadi. Di ka nga ng katuninungan sa buhay mo. Saan man makukuaman sa imong pagbabago? Katuninungan sa buhay ning tawo. Maray na aga, sa ngimot kan may pagkasabot, nanunumpungan ang katanusan. Alagad pamakol ang dapat sa tawong daing tultol na kaisipan. The best, migo. The best. Ka naman ang tunay, adik. Good morning, Henry M. Nata daw sa mga church. Ay, wag kang masyado ka. Pabaya, isa na yan. Sabi nga ni, iga kung nailing na nadagog na istorya na, kung ano yung kakusugan mo, may ko ito pigiramdum mo sa sakuyang isip. Kung ano yung kakusugan mo, iyo man nga iyan, ang pagsugot sa imo kan demonyo, iyo man nang gagamiton sa imo kan demonyo para ika mga tugang masugutan. Are,
Baysa na, pabayaan ako nahiling mo dyan sa mga church workers na iba. Pabayaan mo sa ta. Yun man ang galing ng buhay. Sabi ni Ma'am Ruby, maurag talaga iyan na classmate ko, si Kuya Cham. Morning, Kuya Hens. Classmate mo si Cham, si Primong Cham Tabi. Ano yan? Ano ini Madam na Ruby? Ano? Classmate mo pala. Pero classmate mo na arog ka ini. Kaurag. Kuya, ano natabi ang latest na panahon? Mauran kaya kasubangi sa Castilla? Ayo, totoo da. Iyo po, sa doktoral sa bio. Iyo mananggada. Kaklase mo palan sa graduate studies, the best. May parada po ngunyan sa Taisan. Start po ngunyan sa fiesta activity kan Taisan. May misa po ngunyan na 6 AM po. Sundan nakiparada. Salamat po Kuya Hen. And salamat Kap Ben Rosin. Yan Kapitan Ben Rosin. Mga taga Taisan, happy fiesta po sa Indo Mabuhay ka mo dyan. Enjoy sa Indo tabing fiesta sa Taisan, Legazpi City. Fiesta pala ngunyan na di Kung arin ang kaluyahan mo, dumang katitintaran. Iba man ining amigo ko. Pero ikaw na dangog talaga. An sa imo ngayang kakusugan, iyo ngaya ang pigagamit kan demonyo para ikatintaran. Daina tabi baga ay si Jasmine po kaya nagpaaram tamay kwan siya. May namatean si Jasmine Grabe ang kwan niya. Grabe ang pagkamuot niya. Oto si Jasmine nagpara mo na may mga pig-aras si kaso. May pig-aras si kaso po siya Maray na agak ano nangyari kay kan Koreanong Navy na binungag kan tricycle driver tabuyong talaga igwa ka ini. Binungag kan tricycle driver tabuyong dai daw na masahe. Grabe man. Totoo ipahaputa daw kay Jumar kung ano man ang igwa ikining mananggad na may tricycle driver mga tugang Koreanong binungag kang tricycle driver. Alas 5:34 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Come in. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. PUB modernization, magkapadago si Gonsalan Transportation Franchising and Regulatory Board. Naglalangom sindahan na dahil masuporta si PBBM sa suspension ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Importansya kan tamang paggamit ng pondo, tinawanin doon kan House Committee on Appropriations Chair, Congressman Saldico. PBBM, minagyat ang mga Career Executive Service Officer kan gobyerno. 4-piece cash grant, ilalangkaw sa 2026. Mga uniform personnel, dahil kaibanan sa dagdag sweldo. Ang mga empleyado kang gobyerno, sigun sa Malacanang. Mga ano pa de? Uniform personnel. Uniform personnel. Kasabay ang mga contractual, as in mga job order. Mina-increase pa man sa nakaya ang pulis. Ang uniform personnel, nakagulpi. Ang sabihin ko, na-increase na sinagang term ni Digong. Pero may makukuhaman sindang niyan. So sa indang CIP tsaka yung combat. Iyo. Poon mo niya na daw, i-release naman. Yes, okay. Utang kan Pilipinas, dahil dapat ikadit sigon sa finance chief, dahil kaya ining bayadan. Paliwanag ni Secretary Ralph Recto sa pagdangog kan Kamara na nagparadakula sa utang babayadan sa na utang sa administrasyon durante kang pandemic. Ayan, okay. Kaya posible daw umabot sa 16 trillion pesos ang utang kang Pilipinas nga na. Ayos. Alright? Pero Sige. wag daw mag-alala. Kaya. Kaya man ba, sus ko? Para problema. Basta may pambayad kita, pait sana. Roger that. Presidente Bongbong Marcos, pinasalamatan kan DepEd. Dahil sa direktiba kayo umintuhan, ang sweldo ka mga pasok do. Mga PWD, piginggan niya na maging miyembro kan PhilHealth. Text scam, nawara, pon daw kan ipagbawal ang pogo, sabi ni Senador Grace po. Iyo baga.
Itong mga true text scam na ito, pag una ko baga, masususog pag riniklamo mo ko yung mga true text scam sa imo, dahil man palaan. Nay, manta. Bako man na, wara man sa kamot kang gobyerno ang pagpadusa. Oo, Nasa telcos, wala man palaan. maagad ka kunyan sa telcos kung pwedeng itaw sa imo. Dahil masay mo ito, tadi ito privacy. Roger. Oh, useless or your registration ta. Oho. Wala man. Ayan. Tao ng tana sa Meron naki batag na sinap na, biyo pa. House Ways and Means Committee, ipinasar na ang propestong tax exemption sa mga donasyon Oh. at ma-receiving mga benepisyo ni Carlos Yulo. Yes. Pagkanta kan Senado, Oh. kan Bagong Pilipinas, Oh. tinino ni Senador Pimentel. Nata. Muna kita kaibanan dyan sa direktiba na tamang voluntaryo kita kaan. Kuda ngaya, Oh. dapat ngaya kung may day ngayang pulir ngayang Office of the President na magbusol nin mga pagbabago sa himno budak Oh. sa pledge na day ngaya pigdibatian sa Kongreso. Aha. Okay. Maliwanag ngaya sa batas sa Heraldic Law Oh. na nire-recite sa na asing kakantahon iyuan lupang inirang buda so Panatang makabayan. panatang makabayan. Oh. Dinugo si Senador. Dinugo si boss. Dinugo si Senador. Maski ano na sana. Awinda. O, igwa man na pa konsilo. Igwang ito sana Na. na rollback. Ayos man. Pera. 10 sentimo sa mo ni Jun. 20 sentimo sa ito. Makaulukon gid. Dahil na nga kapag ano sa nantig nindungo na. Biyo-biyo na sa maray panay dahil. Sa naan. Itinago ko na nga ni sa business news mo. Dahil ko na pick major item. Salbatana. Makaulukon man. Wala na nga sa dahi. Maray na sa dae. Manggad pa ngaya. Mangga Okay, daw. ekonomiya lamang. Oho. Right, so, oy, mamundo. Na? Si E.G. Obiena, takdag, pangapat sa ng pwesto. Ayo ano? Oho. So, Bay, sana? ang pag-asa sana, subuksing talagang duwang babae. Iyo. Iyo man nga dyan. Baysa na? Nasa bronze na sinda eh. Nasa bronze sinda. Bronze na. Oh. Pero at least ko lamang kimedalya. Masakat pa sinda, may laban pa. May laban pa? Kada makabot sa gold. Ayan. Oo. Ayan, dito yung mga dyan na pagkaagad bilang ka-PYS Enterprises, anapon ka na. Mr. and Mrs. Raul in Marisa Calvo, dyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo. PYS ang iyan, 24/7, konektado kung mga maski daing load. Iya. Dealer man sila ng gabusta klase ng communication equipment, as in nagtataon ng garantisado, as in maligyanong serbisyo. Iyan. Oho. From News Bay, Ardila Daing Iba, good morning. Thank you, G. Newspaper Parimar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yung mampala dyan. The best, ha? Good morning, tabi kay Busing Raul Calio. Budak kay Madam Marisa dyan sa PYZ Enterprises. Kamunan tunay. Ha? Yan po sa Orosite. Ha? Yan po sa Orosite, Legazpi City. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Onder ka na po para sa tuyang latest forecast. Ngunyan pong aldawnin Martes. Go ahead. Pray na aga po para po sa satuyang weather forecast ngunit na Marte. Correct na mataan ng low pressure area sa distansyang 835 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantala, southwest monsoon na ang madalos naman na nakaka-apekto sa southern Luzon pati naman sa Mikaya. Ang kapikulan sa maghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganuro ng kalangitan. At sinyal pa man ang tsansa ng mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat at simpag sa dugto lalo na sa hapon o sa bangkit. Baluyan sa punta moderatong doros na halis sa timog sumumpan ang mga material. Asin ang mga kadagatan, bakit may banayan sa kung sa katamtaman ng panghalo. Ang temperatura nilalauman po 25 hanggang 32 sa Tascan Celsius. Ang tandang nagsirang alas 5:31 ng ulit aga, masol ng pasya ng 10 din hapon. Haliligit sa Diyos ni Pag-asa, Ariel. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Sa kamugtakan kang panahon, ngunyan pong aldaw na ini,
Mga tugang 18 bago po magabot ang alas 6 ninaga sa DCGB. Report tayo, hali po dyan sa lawas, kasabay mga tugang and Mega Force Patrol. Al Armario, nasa linya. Good morning paring Al, kamin. Pade solar street lights and padagos ng bigo promote ngunyan kan DPWH magin and city government sa pagiman kan city engineering office. Ini ngunyan an nanotaran sa mga lugar na igaborog takanin mga solar street lights siring digdi pasiring sa southern part kan Legazpi on sain magkatabang ang DPWH sa sinan city government na pigluway-luway na magkaborog takanin solar street lights ang gilid kan tinampo tangani na makatipid-tipid naman dati konektado sa Aleco at least makabawas-bawas na sa load kan Aleco. Bagay na na-pressure naman kan publiko ang siring na mga proyekto dahil ta pasiring sama nito may mga barangay na iguanan ng mga solar street lights asin na susog sa informasyon sa mga plano pang development o mga road widening plano pa manining burugtakanin mga solar street lights yun ang padagos niya na promote naman kan gobyerno para sa serbisyo sa mga karahayan kan mga residentes na mapailawan ang sendang mga barangay. Yan ang informasyon na panihalay digdi sa Southern Pagkan Legazpi. Al Armario, DCGB. Thank you paring Al sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Chief Reporter Jimmy nasalita, mga tugang nasa linya. Jim, good morning Jim, pasok. Yes, salamat BP maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag niya tong bareta ang tinampo going Piodoran unique day ka BP magparagilid-gilid sa pinahiwas na mga tinampo pigway dining pero day ka magparagilid sa pinag-widen na tinampo dahilan sa tibaad sumabay ka sa pagrasay kan daga o pagkagaba kan tinampo. Ini sa rason, ang tsurya ni Mayor Alan Arandia kan Piodoran, sobrang init kan panahon kan mga nakaagi, mabo yung mag-uran, nagbaratak ang mga tinampo indikasyon, urog na ngonya na taguran na paglinaog nin tubig na sa mga batak, natural, magabat ang tinampo, lalaugon kin tubig. Therefore, ang mga gilid kaining na tinampo, delikado, magrasay, dahilan sa susog sa alkalde, kung nihilungon, ang mga trinsira, kan mga gilid kan tinampo, parihas kan trinsira, duman sa Libon Pantaw, Gabyon, BP, kung sain an pananaw, ninda Mayor Alan Arandia, Congressman Didi Cabredo, the same, so mga sinupot-supot sa radayot na tinampo at nagapo, inaramada, kung dainin sheet pile, dahi kisiminto, natural, maabiriya ini, pag nagparagabat, o kaya may uminagi na mga trucks na darakula, kaya delikado ang lugar na mga nabanggit. Dangugunta, ang intervista niya to kay Mayor Alan Arandia. Diyan sa kaya siyempre primerong pagbagsak ng mga kanuran yan sa ron nangyari pirang bulan so init nagkagaratak sa mga daga siyempre ngunyan linaog na kanuran naman Pag nag-uran yan, diretso na naman. oo mabagsak na naman sila kaya kung minsan yung mga sasabi ko na iapil ako sa DPWH dahil pwede digdi ang mga mga kurukan lang na daing sheet file pagkabutura sa dahil ang gabyo na yan dahil isyuradong iwawagas sa nagirara yan saka dapat Yan ba rin ba itong sa mga magagabat ng mga tin-wheeler truck? Adi
delikado ini digdida. O dapat ko yan yung mga caution tabi, Mayor. Pero sa kung dyan, medyo ang iba, okay pa man ang ibang medyo sa aqua. Pero pag nagilid ka talaga, delikado. Oo. Okay. Tahaw, okay. Dahil pang problema masyado. Pag nagtiguran kita ba yung bagyo, talagang apektado yung mga tinampo ini dito sa Biodoran? Siyempre, yung gabos diagram talaga apektado sa kwan. Yeah, BP. Tao sa nananggan pag-agi, katanganing safe ka, Aha. pero maiwasan tinampo. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita di si Jimmy News. Salamat, Jimmy, sa report. Dahil nang katapos ang problema sa mga tinambo, ano? Sunod-sunod na mga problema ta. Mga tugang sa mga tinampo. Good morning, tabi sa mga taga Piodoran Albay. Lalo na po dyan kay Mayor Arandia. Alright, didi kita mga tugang sa mga dagdag karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw, Nin Martes. Aram na nindo na bako na tabi gabos na mga lakes, mga lawa, danaw, o danaw, mga tugang fresh water ang laman kayan. Sigun sa impormasyon, kadaklanda tabi sa mga lakes contain salt water, not fresh. Talaga. Ang mga lawa palan, mga tugang o danaw na darakula sa kinaban, yan palan, mga maaskad ang tubig. Kinabibilangan po ini kang Dead Sea sa Israel, ang Great Salt Lake in Utah, asin ang Caspian Sea in Russia. Siring man mga tugang ang pigaapod na world largest inland body of water are all salty. Talaga. Yung man ang gadano. Ini na Dead Sea. Yan na Dead Sea sa Israel. Dahil pwede yan lango yan. Anvoy, tama ba? So mahibog ang tubig. Siring man tabi ang Great Salt Lake in Utah, asin po ang Caspian Sea sa Russia. Darakulaon mga tugang iyan na mga lakes, no? Pero yan da tabi mga tugang. Ang tubig dyan, maskad. Paningit sa morning hirit. Arog pala niyang kanan. Inda. O dyan, baga sa nabwa, may lake baga dyan, sa buhi, dyan na di. Pulangi area, no? Pero ang tubig dyan, fresh water. Siguro, nakulangan kitimpla. Nakulangan kitimpla. Kaya arog po ka ng sitwasyon. Pero kadaklan na tabing Dracula unon mga tugang na lakes, no? Arog kan sinabi ta, ang tubig dyan, maskad. Henry M. Gari tubig dagat. Henry M. Ang i-research na daw kung paano po nag-askad. Sabi ni Dr. Cham, classmate ko yan si Ate Ruby, matibay na matali pa iyan. Dog nga na ako kaan sa klase, siguro mga sarong 5 pesos lang ang lamang kaan sa ko. Good morning. Pwede mananggad tabi, primo, sarong 5 pesos ang lamang sa imo. Bueno, sandali lang, meron pa ba tayo na alko na ha, tapasadahan tayo ni tabaka malingawan ta naman ya di. Good morning, classmate. Ay sisay do ining kaklase kong nag-chat sa kuya o nag-text na kuya ngunya na aga. Classmate, morning tabi pag hindi ka lamang binugtag sa pangaran mo. Ramon Bolaños, good morning daw sa mga taga Santa Misericordia, Santo Domingo Albay. Ihadong tamdong hit, maray na aga, amigo. Kumusta ka? Ano na, amigo? Ihado.
So, pigtaram ko si mo. Di ko na reparo so simbag mo ka so banggi Nangiturog na kaya ako. Richel Diaz Manhares. Nais ko lang pong bation sa kong kapitbahay sa Paryaan Daraga Albay. Paryaan Kamalig Albay ang maghipag na sindanang Clar Pacheco na nagdadangog sa imo. 96 years old na siya. Very clear pan sa iyang talinga at ang bagong operar kan sa iyang katarata na si Nay Linda. Good morning po. Tabi kay Nang Clar Pacheco and Nay Linda dyan sa dyan po sa Payaan, Kamaligalbay. Good morning. Buda kay Lads Bueno, pabati tabi sa kay Vicente Bueno ng Sipi Daraga Albay. Good morning, mga taga Sipi Daraga Albay. Buda tabi kay okay na to. Romy Maceda from Bulacan, Maray na aga. Tess de la Torre Marchan, Elisa Fajardo, good morning. Alona Crescencio, pakigreet sa kuyang tugang na birthday ngunyan sa Barais. Tiwi Albay. Ay wara sa pangaran madam ni hermana mo. Basta sa tugang ni Alona Crescencio birthday ngunyan. Andrew Ramos, pakigreet po sa father ko birthday ngunyan. Nagdadangog kami sa imo sa Purok 7 Sipi Daraga Albay. Sabi ni Andrew Ramos. Ikaman Andrew, man wala man sa pangaran ni ama mo. Ay, ni ama mo. Wala man sa pangaran ni papa mo, amigo. Lalingawan mo. Rolly Alvarado, para antabay sa Pasay City. Good morning, amigo. Ellen Bisa, Kankawayan, Isabela. Maray na aga po. Nakaabot na ako dyan sa Isabela. Nakaabot na ako dyan. Nasa Kawayan, Isabela, si Ellen Bisa. Yan. Lydia Bisonia, good morning. Yan po sa Santa Teresa Kang Malilipot Albay. Maray na aga po. Maray na aga tabi sa inyo nga min. Bueno. Para na kung nalampasan. Sandali lang, baka may nalampasan kita. I-search mo, migo, kung may lake na matamis. Lake Matamis. Ang binungag na Koreano kan tricycle driver sa Legazpi Terminal. Nailing mo na ini. Legazpi Terminal. Koreano sige po daw. Kuya Hen, Kambal Anghel na Jenny Parias Pandok Sudra. Okay. Sabi nga ni, kung sa debosyon, yaon ang tentasyon. Yes, tama ka po. Bueno, report. Hali po dyan sa luwas, nasa linya si Jomar Bien. Dagdag na barenta, hali po dyan sa luwas. Jomar, good morning. Pasok, kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na balita, 4 na persona ang arestado digdi sa Ciudad Cantabaco matapos na magpaluwas nga na yung warrant para ang korte. May koneksyon sa kasong illegal gambling. Dahil ko lang masiguro kung ano initabi BP Henry kung tupada o tongits. Ang mga arestado, sini mga taga Barangay Marirok, Cantabaco, 2 lalaki, 2 babae, ang arestado. Basado rigdi sa ipinaruwas na warrant of arrest ni Judge Joan Musatalian, presiding judge kang MTCC, Tabaco City, na may petsang July 16, 2024 para sa violation of Presidential Decree 1602. Ang gabos na ini dapat iguang rekomendadong piyansang tig 10,000 pesos para makaluwas saan mga ingon na sa karsel matapos na ma-arrestar kasuudma kan mga miyembros kan Tabaco PNP. Yan BP Henry ang laog kan police blotter di sa Ciudad Cantabaco. Ngunyanaga, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report.
Bueno. Ang mga bareta, susunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Yan na lang si Joshua sa alas 6, tabi yun, tabitin kita ta, nga ng eksakto ang tapos ta na 6:30. Joshua, standby ka na lang sa alas 6, tabi. Magbabalik po kami. The hop and the rap to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl. You know me. I must admit I'm the Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Is impunto. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa inyong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, UAS PNP pighanda na ang pagsangatin kaso kontra sa suspetsado na buminadilgadan sa sarong drug personality sa nasabing banwaan. 300 hanggang 400 na ayam. Asin ikos, punteriya kan beneficiaryo kan free spaying and castration na pigigibo kan mga delegado sa Pacific Partnership 2024 asin lokal na gobyerno kang Legazpi. LTFRB kumpiyansa na dahil masuporta si PBBM sa suspension kan Public Utility Vehicle Modernization Program. Mga uniform personnel dahil kaibahan sa dagdag sweldo kan mga empleyado kan gobyerno sigon sa Malacanang. 4-piece cash grant ilalangkaw sa taon 2026. Ibang nasyon, World Health Organization pinag-aadalan ang posibleng deklarasyon kan impacts
bilang sarong international emergency. Presyo kan produktong petrolyo mababa sa primerong semana kan Agosto. Health news, abiso kan mga eksperto sa rod, protehiranan sa diri kontra dengue sa gabos na oras. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Pinaghanda ng ngunyan kan Municipal Police Station ang mga dokumentos para kaipuhan o para sa kaipuhan na pagsangatin kaso sa suspitsado na buminilgadan sa sarong persona sa Barangay San Isidro, Uwas, Albay. Sa entrevista kang DCGB News, sinabi ni Uwas Municipal Police Station Chief of Police, Police Major Nathaniel Jacob, na ang insidente nangyari pagkatapos na madangog kan mga residentes na nagapasuhay ang duwa sa tinampo na yun nagindalan tanganing makadangog sindanin magkaapat na klasinin putok na yun ang naging rason tanganing nahiling na buminalagta ini sa tinampo ang biktima. Sigon sa informasyon dinara sa hospital ang sinabi ng persona asin dumana konfirmar kan mga otoridad kan Uwas PNP kang ini magresponde na dead on arrival ang biktima kan uminagi alaw. Sigon sa informasyon, asin base sa investigasyon kan Uwas PNP, ang suspect na residente kan parehong barangay o ang kaibahan ang biktima na residente kan San Juan kan parehong banwaan mantang nagapasuhay kan bigla na sanang makamati nin putok o 3 hanggang 4 na putok nin badil. Sinabi ni Jacob na nagsapan nin tama nin bala sa malain na parte kan lawas ang suspitsado. Asin sa ngunyan, padagos pang pinag-investigaran kan mga otoridad kung anong motibo sa sinabi ng pangyayari. Nako ang spent shell kang kalibre 45 na badil mantang ang suspitsado padagos na nakakadulag ngunyan. Kami digdi para magtrabaho, eradicate mga drug personalities kasi iyo talaga yan ang mandato mi. So dahil kita matunong kang promote kang drug awareness, ang pagdakop kang mga suspetsado, pati mga drug personalities, so mapuroon pa sana, ikat na natin yon. Tingog ni Police Major Nathaniel Jacob bagong pamayo kan Uwas Municipal Police Station. Nasa 300 sagkod 400 na mga ayam asin ikos ang pigalauman na magiging beneficiaryo kan free spay and castration kan mga delegado na kaibahan sa Pacific Partnership 2024. Katuwang ang lokal na gobyerno kang Legazpi sa Pagikan City Veterinary Office. Sigon kay Dr. Emmanuel Estipona, pamayo ka na sabing opisina kung saan poco mas o menos 2 milyon pesos ang cost benefit ka na sabing aktibidad. Sinabi ni Estipona na ngunyan na Agosto 6, 2024, aday kadawang aldaw kan aktibidad sa Barangay Dapdap mantang nakatala nining darahon sa aga Agosto 7 sa Barangay Pawa asin Agosto 8 asin 9, 2024 sa Barangay Taisan para sa pet owners sa sur na parte kan syudad. Once na-implementa po ang population pet control, nagkagwa po kimaray na community relation and involvement, bawasan po ang possibility na magkagwa kita kay rabies human death. Kinumpirmar ni Estipona na may mga ayam sa syudad na nagpupositibo sa rabies. Alagad dainin na ibabalyo sa tao asin wara ni na rehistrong human death dahil sa rabies sa nakalis na 4 na taon. Nangapudan si Estipona sa mga Legazpeño na aprobitsaran ang siring na serbisyo para man mapugulan ang pagdakol kan mga ayam asin ikos sa palibot. Natipon nabenta kan MSMEs hali sa Bicol kan magpasiring sa Tokyo, Japan uminabot nin 5.2 milyon pesos. Joshua Bino sa detalye. Maugmang inanunsyo kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa paagi ni spokesperson Bem Berangon na dakula ang inuling benta kan mga Bicolanong micro, small and medium enterprises o MSMEs matapos ang partisipasyon sa Lifestyle Week Tokyo 2024 na ginibo kan Hulyo 3, 2024. Sigun kiya Birango, puminakol sa 15.2 milyones pesos
ang naging benta kan mga kaibalindang MSMEs kung sa'y nagpabakal ang mga inikan mga magagayon na mga fashion goods, accessories, wearables as in home styles. Dagdag pa ni Birango, marhay tanagustuhan man inikan mga kliyenteng Japanese. Sigun man kay DTI Bicol, Regional Director Dindo Nabol, sa partisipasyon o ang partisipasyon sa siring na International Expo. Dakula na ini-eksperyensya para sa mga Bicolanong MSMEs kung sain day sa na ini nagpapailing ang abilidad kan mga Bicolano na makisabayan sa international level kundi ipigpapailing kami ang dakulang potensyal kan Bicolanong kultura. Dagdag na barata, Joshua Bino, Nagpatanid ang Philippine Statistics Authority Bicol sa publiko manungod sa mga personang nagsasagin-sagin na enumerators na nagpapadago sa 2024 Population Census Integrated Community-Based Monitoring System 2024 sa rehiyon. Sigon sa PSA Bicol, ang lehitimong enumerators kanahensya nakasulong nin uniforme na color light green as in light blue as in may identification card na pirmado ni PSA Undersecretary Dennis Mapa. Sinabi ni PSA Bicol Regional Director Engineer Cynthia Perdiz na ang personang madadakop na nagagamit kan sa indang ahensya as in nagpapatanid na enumerator para makapagkolekta nin datos makahampang sa kaso sa arong kang Data Privacy Act. Resolusyon para punduhon ang desilting sa Ginubatan Albay day po nakakaabot sa Lahar Committee. Report kay Jimmy Nasalita. Matatanda nagpasar ka nakaging simana sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan sa pagi ni Kagawad Babanyaga bilang proponent na kung pwede temporaryo stoppage kan disilting yan sa pamitisan na kan Bulkan Mayon boundary kan Kamaligasin Ginubatan particular Barangay Maninila asin Barangay Masarawag dahil sa sobra nakahararom araan na mga kinalutan asin bakunaman sa rabin mga ini nagdadraga mala kadelikado na susog sa pasar kanasabing resolusyon sa Sangguniang Bayan asin pag nagtiguran diretso an bubulusan kini iyon mga harababang barangay sakop kan Ginubatan. Address and resolution sa Lahar Committee Monitoring Committee kung sa miyembro kini iyo si Provincial Engineer Dante Baclao susog sa Provincial Engineer hanggang sa ngunyan dahil pamanin na re-receive sindang resolusyon na ipinapaabot gikan sa Sangguniang Bayan kan Ginubatan kung sa induman mabase sa pag-take action ang Lahar Committee. Nangyaring iguanin disilting sa duwang barangay kan Ginubatan dahil sa may request ang barangay. Mientras tantong ingkaso magkondusir ng ocular inspection ng lokal na gobyerno kan Ginubatan asin imbitaran ang Lahar Committee handang magpadara ng tao sa Provincial Engineer Dante Baclao para sa nagkakanigong validasyon. Dangunta si Provincial Engineer Baclao. Ginubatan nagpasar ki resolusyon na stoppage da kan disilting dyan sa may area kan Maninila, Masarawag, tagari sobra na sa rarom tapos lampas na duman sa mga rabin may pigpurutol ng mga tanam gayot niyog. Ano po anakantos na po yun sa ima? Pwede ko pang kuhan. Although, may nagtaram sa kuya na may pigpasar ngayang resolusyon. Or di ko pa man na di pa nakabot sa kuya. Okay, so once na nakaabot ko sa ima ng kopya, anong masunod mo? Ilingon ta kung anoan na pinakamaregi buhon. Kung anong issue concern din. Anong concern din da. So, ilingon tayo. Ano po magpapagaling mo din? Mahapot ako sa Enro kung ito quarrying ito or disilting. Kasi may nag-agree sa kuyan sa Lahar Management Committee, may request sa barangay na disilting. Pigiling niyan. Tapos, pig-recommend na pwedeng kwanta, lalo na kung bilang membro ka kan Lahar Committee. Oo. Piga ko yan niyan. Pigihiling niyan.
halimbawa baga lalo niya na tiguran iyo. So kay po Provincial Engineer Dante Baclao, Jimmy Nasalita, DCGB News. 2,500 na residentes hali sa 7 barangay sa munisipyo kan Libon Albay ang naging beneficiaryo kan Food for Work program kan DSWD. Sigon sa DSWD Bicol, ang beneficiaryo kang program, iyong pamilyang apektado kang namatian na El Nino, Bagyong Karina, asin Habagat. Naresibininda ang family food packs kasalida kan sa indang partisipasyon sa paglinig sa palibot. Kaibahan ang ginibong coastal cleanup drives, declogging asin tree planting. Ipinliwanag kan ahensya na ang Food for Work program nakadesinyo para masimbagan ang kakulangan sa pagkaon kan mga vulnerableng populasyon sa rehiyon. Ibang linya kan kuryente, pigisalidahan na kan Aleco. Al Armario sa report. Big luluway-luway naman kan Aleco na masalidahan in mga insulated wires ang mga linyang dati para maski tamaanin kahoy, tugdunanin bayong o sakatanin alas day na mag-brown out. Yan ang sabi ni Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit. Totoo pala na pag tinugdunanin bayong asin pig-proputan alas sa linya kan kuryente, nagiging kausa nin brown out dahil kan mga open line wires alagad kon insulated wire ang ipapalit dahil na ini apektado. Ingon yan ang luway-luway naman na pigigibo kan Aleco sa mga barangay para malimitaran ang mga brown out. Alarmario, DCGB. Solar power system itutugdok na sa tourist rest area kan Department of Tourism sa Tabaco City. Ang LGU Tabaco malukar daw nin fondo. Detalye kang report kay Jomar Bien. Ang lokal na gobyerno kan Tabaco ang maalokar nin pondo para sa solar powered system sa ibubugtak na tourist rest area sa kan Department of Tourism sa Hiraya Manawari Nature Park sa siyudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Crisel Agman Luiso matapos na magkakaiguan in change order ang supposedly popo na nakutanang pagtugdok kang rest area digdi sa siyudad kan Department of Tourism. Ini hulit dahilan kan na disenyo na susog sa alkalde dahil masyadong nasusuno sa mga lugar na pigbabagyo. Dahilan ang plano kan Department of Tourism ang itutugdok na tourist area o tourist rest area. Iyo ang SIM o GI ang atop. Nag-request ang alkalde kung pwede mabago man lamang ang disenyo kay ni na inuyunan man kan Department of Tourism alagad magkakaiguan ng change order. Imbes na mantinido ang SIM ang ato pero ang request kan ni Mayor Crisel Agman iyuan kundi kayang islab ibugtakan na sa nanin concrete gutter na iyuan mangyayari. Alagad ipinahayag ni Secretary Maria Esperanza Christine Frasco ang Secretary kan Department of Tourism na kung i-concrete gutter ang itutugdok na tourist rest area, may mahaling ibang mga bagay digdi para may hipno ang pundo. Arog ka na halion na lang daw itong solar power system para mataparan ang gasto sa pag-concrete gutter. Ang arog kay ning bagay dahil problema susog kay Mayor Crisel Agman hulit kun halion ang unag tugaman tulos ang alkalde kay Secretary Frasco na ang lokal na gobyerno kan Tabaco na sanahan mapabugtak kan solar power system in kaso halion ninday ni tangani na mapunduan itong concrete gutter.
ang tourist rest area iyo ang nag-groundbreaking na kanakalis na semana asin mapupunan tulos kutana ang construction kay ni alagad medyo malidelay dahil anta magkakaigwan in pagbabago sa disenyo tangali na medyo may panlaban man lamang sa mga kusog na bagyo na minahagi digdi sa satuyang lokalidad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 16 minutos makalipas ang alas 6. Magbabalik kami sa mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kaini. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman ta, serbisyo ko, ito ang totoo. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang, itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulanggi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulanggi, kay mayor nonoy kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano man ang ato bangon ta, sigol si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigol si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas
GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:22 nin pagkaaga. Kumpiyansa po ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB na diretso sa ang pagsuporta ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP kan gobyerno. Inapisar kang resolusyon na isinumiter kan Senado na nagrekomendar na suspenderon na ang programa. Sinabi ni LTFRB Chairperson Chofilo Guadis na padagos ang programa sagkod matapos ang final stages kan modernisasyon, lalo na ta suportado ini kan presidente. Nangyari ini matapos magkaigwan in hero protesta nagkaperang drivers as in operators. Sinabi kang LTFRB na makakalaom ang mga Pilipino nin suporta gikan sa Department of Transportation na kung saan warang mangyayaring suspension. Pinaglalauman mga tugang na ipapautob sa taon 2025 ang pagitaas kan cash allowance para sa Pantawid Pamilyang Filipino Program o 4Ps. Ipapautob ini para maka-adjust sa inflation ang mga beneficiaries. Sa pagdangog kan committee sa House of Representatives, ibinalugar ni National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan na nagkaigwanin consensus para dagdagan ang cash grants para sa 4Ps beneficiaries. Para sa baging beneficiaryo na may mga aki na naka-enroll sa daycare, ang sa indang cash aid itataas gikan sa 300 gigibo na 350 pesos kada bulan, mantang ang para sa mga junior high school inipoon 500 sagod 600 pesos, asin para sa senior high school pon 700 sagod 800 pesos. Mantangan health as in nutrition grants may taas gikan sa 750 sa god 850 pesos dahil mantenido ang rice subsidies na 600 pesos. Sinabi ni Balisacan na ang bulanan na cash grant para sa beneficiaryo nabados as in nagpapadudo sa primerong sangribong aldaw kan buhay kan sa iyang aki iyo ang pigtalaan na 350 pesos. Ini maitaas din kabilugan na anang cash grant para sa gabos na scheme sa irarom kan 4Ps 3,555 gikan sa 2,850 pesos sigun pa kay Balisacan. Base man sa propestong NAP, pigalaoman na maitas ang budget para sa 4Ps nin maabot sa 114 billion pesos sa 2025 gikan sa 106 billion pesos na nakatagama sa programa ngunyan na taon. Piglinaw kan Palasyo Malacañang na day kay bahan ang mga uniform personnel sa dagdag sweldo ngunya na taon. Sigon sa Presidential Communication Office o PCO, nakapalaman sa Section 2 kan Executive Order No. 64 na sulamenteng ang mga civilian government personnel sana ang sakop kan salary adjustment. Apera sa uniform personnel, daiman kay bahan ang mga job order, contract of service as in ang nasa consultancy o service contract na daing employer-employee relationship. Napag-araman na magiging epektibo ang dagdag sweldo kan mga government employees 15 dias matapos may publikar sa Official Gazette ang nasabing executive order. Tinawanin doon ni House Committee on Appropriations Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang importansya na masiguro ang tama na pigtatagamahan in pondo kan gobyerno para maitaong pangangaipo kan mga Filipino sa pagbukas kan deliberasyon sa propestong 6.352 trillion pesos na budget para sa taon 2025. Sinabi ni Ko na ang budget dapat makasimbag sa mga isyu na kinakatubang kang nasyon poon sa pagsiguro na makakatabang ini sa uswag kan ekonomiya, matatabangan ang mga nangangaipuhan asin masiguro ang supisyente na supply nin pagkaon. Sinabi ni Ko na dakula ang magiging papel kan Development Budget Coordinating Committee o DBCC
sa pagbilog kan budget na susog sa realidad. Ipinagpresentar man kan DBCC sa Appropriations Committee ang basihan kan binilog nindang taon 2025 na National Expenditure Program na pagbabasihan kan gigibuhon na General Appropriations Bill kan Kongreso. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa luwas kan nasyon, pigaadalan po kan World Health Organization o WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus ang pag-convene kan expert committee para paghururunan ang naghihiwas na mpox outbreak sa Africa. Ini kon idideklarar bilang sarong international emergency. Kon kan Setyembre, nagkaigwanin pagitaas ang kaso kanasabing helang sa Democratic Republic of Congo na pinagtutubudan na naglakop naman sa iba pang African countries. Sigon kay Ghebreyesus, ipinahiwas man kan UN Health Agency
Africa Centers for Disease Control and Prevention asin mga local government sa Africa an sa indang aksyon sa problema. Tinawanin doon kan UN Director General na ikokonsiderar kaini ang gabos na aspeto kon kaipuhan ng tipunon ang International Health Regulations Emergency Committee para digdi. An MPAX na midbid sa apod na monkeypox sarong nakakaulakit na helang darakan virus na naibabalyo sa mga tao, sa mga hayop, lalo na sa mga rodents o kino. Posible man an human-to-human transmission sa pagikan physical contact. Inot nang nadiscover kan taon 1970 sa Democratic Republic of Congo kung saan an inisyal na sintomas kaini yon kalintora, pagkulog nin muscles asin lesions asin iba pa. Business News. Business News. Mga tugang may diit na kantidad nin rollback na ipinapautob ang mga oil companies sa presyo nin produktong petrolyo epektibo ka sa bagong alas 6 nin aga. An oil price adjustments iyon minasunod. Ang gasolina may rollback na 10 sentimos kada litro. Diesel 20 sentimos kada litro. Asin ang kerosene may bawas man na 45 sentimos kada litro. Enot kay ni, sinabi kan Department of Energy na ang maluyang demand kan China asin ang plano kan Organization of Petroleum Exporting Countries o OPEC na pagkusugon ang global supply posibleng magresulta sa hababang presyo. Alagad ang tension sa Medio Oriente asin ang pagbagsak kan inventory sa Estados Unidos posibleng magpalangkaw sa presyo kan o kaya magkaigwanin sananin sadit na rollback. Health news, mga tugang, aramon tadaw ang abiso kan mga eksperto sa salud na protehiran sa diri kontra sa dengue sa gabos na oras. Dili po sa satuya na rehiyon, Bicol, susog mga tugang, base po sa report kan Department of Health, naglangkaw ang kaso kan dengue sa satuyang rehiyon. Aramon tadawang istorya kayan kay News Director Mar de la Cruz kung paano niya ito puportehiran ang satuyang sadiri. Good morning, Paring Mar. VP, puro tiranan sa diri kontra sa dengue sa gabos na oras. Ina makusog na abiso ka mga health experts kasunod ka na tara na pagitaas ka mga kaso ng dengue sa mga iba-ibang parte kang kinaband. Sigon sa World Health Organization Philippines, epektibong proteksyon kontra dengue ang mga minasunod. Gumamit nin mosquito repellent sa lawas, gumamit nin moskitero kapag nagkakaturog, gumamit nin insecticide o katol, magsulog nin long sleeves asin alabang bado, asin magkabit nin screen sa bintana asin pinto. Health News from Newsbase, Mardela, Jaigiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa, DOST kasabay si Ariel Zamudio sa kamugtakan kang panahon. Patay na aga po para po sa satuyang weather forecast ngunit na Marte. Correct na mataan ng low pressure area sa distansyang 835 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. Sa bantala ang southwest monsoon na ang madalos na nakaka-apekto sa southern Luzon pati naman sa Visaya. Ang kapikulan sa paghapon nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro ng kalangitan. At sinyang pamanansyan sa mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilan ng sinpag na dugto lalo na sa hapon o sa bangkit. Baluyan sa punta moderatong doros na halis sa timog sunumpan ang mga batayan. Asin ang mga kadagatan bakit may banayan sa sa katamtamang ng panghalo. Ang temperatura nilalauman po 25 hanggang 32 sa Tascan Celsius. Ang tandang nagsirang alas 5:31 ng ulit aga, masol ng pasya ng 10 din hapon. Alinikita Diyos ni Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang iyang panitalye. Yes, mga tugang oras natin, alas 6:35 po nin aga. Iyang panitalye, kan mga darakulang bareta, sinurat po sa Newsbase ni News Director Mar de la Cruz. Jenny Balyaran as in Angel Mostaza. Siring man, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sandong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta.
GB News Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo, makakatipid ka pa. Tama ka dyan! Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. SB19 here! Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel, ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024. Mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Fist Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Baretang Kulalapnit! Yes, yo! Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po sa morning hirit. Good morning tabi kay Miss Kayen. Ate Kayen, good morning daw kay Mama Maria na busy sa pagluto ngunyan. May log katabi ngunyan Ate Kayen sa trabaho. Good morning, ingat tabi. Beautiful Kayen, yes. Wow, masabi si ano yan, si mama niya, garo nga ya, ikasa na sunari paro. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hit. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan.
Aramon ta daw mga tugang kon si Isay daw ini Kudadaw nindo. Kudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Saro da tabing Saro da tabing ilihidong opisyal mga morning heriters. Kinumpronta kan sa iyang agom sa loob mismo kan sa iyang opisina. Mga tugang hanggang sa sabi ginapo da tabi kan packing tape. Anong problema dito? Pangyari sa Maoraro. Joshua, good morning. Oha. Pag-iingat sa mga packing tape. Naling mo na malaysian ang table ko, Joshua. Wala baga ako ki mga sa mga pangpatong sa papel. Wala baga ako ki mga araw ka na tape. Subugtakan baga kan mga sukard baga, calling card. Wala baga ako kaan. Siguro. Ang yaong ko sa bullpen. Boda ano pa so. Ayun lang di ako ki mga botelya na ngaya so kung ano baga, kape. Wala ako kaan. Na so kape bagang nasa botelya. Ang baso ko ngani baga nakakandaduan ko. Budang plato. Tangani na in case of emergency. In kaso kung may iskaramusa. In kaso dito luski, alam mo na, bit-biton man sofa. Dito luski mabit-bit para tumama si mo. Ano nangyari? Sisay daw ini. Nasarong ilihidong opisyal. Kinumpronta kan agawm. Sa laog kan sa iyang opisina. Pagluwas ni opisyal. Dahil garo kay dinari paraw. May mapulahon da sa may parte kan angog. Ginapo da palangkan may bugon pang packing tape. Ayaw na yan. Di nga nang sa opisina ko ang utong so, ano nga, so pamputol baga kan tape, ano po ka ito? Tape dispenser. O, so pigbubulnot baga, putol? Bulnot putol? Bagabaton baga ito? Boda, puncher baga? Nasa drawer? Nasa kandado? Ang purpose ba kaya kang tape kung minsan, pang patong sa papel? Iyo nga ni. Talayapon? Yan para burubog ta kakaan. Sabi ni Joker, ang ballpen mo ngayon, ang brand ngayon, dapat punggol. Latason ko ini na. Ngunyan, may nakaabot naman dapa nung istorya. Na? Sa agawm. Na? Na inig si opisyal. Nagpaparadinurat na naman. Nom. May pigapit-hapit na naman dang teacher. Na. Teacher? Good morning, teacher. Yes, ma'am, we are ready. Yes, sir, we are ready. Are you tantarang? Yeah. May kanta ba kan si Yoyoy? Ngun. Ay, nako. Si opisyal. Ano ba yan? Si opisyal. Dati nang may history ng pagka-chick boy. Kaya kan may makaabot naman na istorya sa agom. Madalion sa naining napikon. Mapagal man talaga pag may history. Pagdududahan ka man talaga. Ala. Basta, totoo yan. Bawat galaw may halong duda. Totoo yan. Ano mo nasabi? Sabi ninda. Sabi ninda. Okay po. Sinda. Okay po. Yan ang sabi ninda. Tuo mo kung saan halang linyang an. Ikaw man sa dabagan, hali baga sa imo an. Yan nga ang sabi ninda. Diba? Di ba
baga. Oo. Ito bagang mga taga-media, nagadangog sa mga istorya. At sana nga ni, sabi ninda. Pangyayari sa maabaka. Nang makaabot ang istorya sa agom, Oo. madalion na pikon. Nom. Dahil talaga ngayon ni mabago. Nom. Ang ginibo, sa sobrang gulo-gulo, pinasyaran ni Mrs. si Mr. Oo. Sa laog kan kuro cubicle kay ni. Oo. Bibi, Mm. may makusugo na boses. Mangumon-ngumon. Oo. May luminagatak. Na. Luminawas si Mrs. Oo. Sinusugman ko ta ni Busing. Oo. Pagluwas da kay ni. May mapulahon sa gilid kan angog. Di lang na depinsan niya ito na ko na ito luminayap na ko na ito. Ata na nga ata. Arog kay ni kay Dudes o ano pisi niya palang kadakol na mga matatagas na bagay. Dudes nagrulyo. Magpulpo ng alihon. O ning kadakol na matagas na bagay ang opisina niya. O may mga so bugtakan bagang papel. Ano pagkaan? Aralianan migo. Marunlo, ang bagay na ang bagay na pinakaingat-ingatan mo. Iyo man sana palang mabusik kang angog mo. At ayo na nga. Maray man tapig ko na ko ni Sir Tony Reyes, pigparamdom niya ako. Dipisil nga yung ang bullpen boda lapis. Delikado baga, mas delikado ang lapis nga ni. Sa mata. Oo. Tsak-tsakon ta ka nga niya pahi. Nailing mo tong si ano ito, John Wick. Nailing mo sa series ka sequel, anong program? Sequel. Anong tama? Sequel. Bakuso ngaya pag gusto mo ngaya si pagbagi na baga de. Kikiblit mo baga nga pudkaan. Tikwil ito. Tikwil. Paguna pangyayari man. Tikwil pala nito. Sequel. Sequel. Salbatan mo. Ano nago ko sequel. Gom. Puro dong nga kada sequel mo dyan. Tikwil pala nito. Okay. Ano nga sa istorya ko? Delikado nga yan, Lapi. Dali mo so kuwang ka ito na John Wick. May apat, may 4 na baga ito. Sarong kuwang ka ito, sarong na garawan po kaan, istorya ka ito na ang armas niya, lapis sana, budak bulpen. Oo. Aram niya kung saan tutusukon so mga kalaban niya. Oh, kaya tama si Kuya Tony, Sir Tony Reyes. Delikado kaya ang lapis budak bulpen. Tama man siya. Agree ako diyan. Gabos delikado. Gabos man delikado. Gabos delikado eh. Kung tatao magkapot ay rimati ka. Pag inabot-abot na kan orag. Yan. Oh, di ba? Bitay. Si Diwata pala nakulugon dang bot sa imo. Nata. Na-offend niya ako kan sinabihan niya kung Roberto. Yan ang gusto niya. Istorya ka suot ma. Anong gusto niya? Sagaro. Ata. Diwata. Po. Ay, sorry na. Sabi, istorya ka suot ma. Diwata, baby. Good morning. Diwata, baby. Ay, basta nagkataranggal ka ito sa pondilyo. Tapos ka suot ma. Ano sabi ni Rondo? Nako, Diwata, tanya ko dahil ka na nag-participate sa programa. Anong sabi? Napikon nga ako. Nata da. Kulog niya ang bot ko ta. Inupod niya akong Roberto. Habo niya na palang kan pangaran na yan, adi. Diwata na kasi. Sorry na nga ni. I apologize. Ano ito? Sabi na, I'm sorry. Sabi kan sa mga congressmen baga. Yun, no. Di. Ngunya, dito na siya apodon ki araw ka na pangaran. Po. Ano nga ngaran niya? Diwata, my friend. Deso, ano ngaran niya? Roberto. Nahabo niya? Roberto. Ulita daw. Matis ko niya, Lucion. Yan. Inulit-ulit mo. Ika may problema kang pagdadabang ka sa munisipyo. Amiga, good morning. Ulo kon si Rondon kan tikwil. Bitbit mo ini at Ate Rona si Kwan, si Diwata. Siya baga ang Kwan dyan, the best sa Daraga Albay.
Yun na. Okay. Ano, si Rochelle Matana, oh. Good morning kay Ate Rochelle na Armenia. Ano, Nabi? Kumusta, Nabi? So, pinagalpagalan tagduwa kakagibo. Ano na ito? Uyug-uyugun mo na. Duminig di sa DCGB. Kung ano-anong hinagad sa kuyang papel, dinaraplos ako kakagibo. Matindi ni sa trabaho. Araw ganang gusto kong mga empleyado. Makuan siya, masigasig. Masilansigan. Matibayon mina-follow up. Yung duminig din sa DCGB, naghapon, kikakaalat sa ko, matapos sa papel. Awinda. Iwan mga turo ni Chafe. Aha, okay. Kung ako man talaga magayon-gayon ang naghalat, palo-yalo yun. Hindi ko tangan itatapuson. Nasupog na ako ta. Garingin na ako pakapihon ko na iya. Si Diwata palan, friendship ni Ron. Friendship ko ngayon yan. Federasyon. Ano? Federasyon. Friendship niya pala. Supporter ko kan 2016 si Diwata. Paano na ako kay Diwata? Sabab, matabangan daw kay ni? Iyo. Selling ko yun, no? Iyo kayo dali. Isang haplos mo lang. Totokso. Naging puso. Awin na. Okay, sige. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Retang. Kulalap nit. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Bueno, ang mga helang kang atay, mga tugang arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom alak o pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay kay panpo na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa o kaya para sa proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Good morning, Fafadud, sabi ni Jerry Bailon. Fafaduds Grulyo, good morning databi, sabi ni amigo. Happy birthday po kay mother-in-law Mama Sonia Mangampo Liave sa Imaldod, Legazpi City, sabi po ni Jeril Aranya. Okay, ano ba to? May pinadras akong... Sige, i-follow up ko po ini ha. Initabing issue ta tungkol sa... Yeah, okay. Thank you po. Dahil kung na po basahon ining text sa tuya ngunyan, pero i-follow up tatabi ini mga tugang na concerns nindo para po pag-inerita, verified po siya. Okay? Sige, madalang. Tagkatulan ang halawin. Andong ko, pangyari. Gari nakahangos ako kiiba ha. Okay, o bueno. Mga tugang, madali lang. Henmidbid mo sa first gold hakot sa mundo. First gold hakot sa mundo. Nga. So to baga si pigurunan baga sa media world, mga tugang si, so Pilipino na nakaduwang Olympic gold medal tulos. Pero first ito sa history, kang Asia, buda Southeast Asia. Yes, leader mo an nabongga
Okay, leader na bunga. Okay. Di ba? Deko, basta ang figuro na anda best tong sa pole vault baga kang ano yan, kang Paris, kang France. Ara mo ito ron doon, so pole vaulter na lalaki. Bako na ano yan, bako man pataaga. so taga Pransya, taga France. Bako man talaga. Pagod ako baga buwan na sa narogan, malas man pala ng paminsan. Maparam na kita tako na. Wala 7 na. Saga na, dyan naman na hapon, mabalik po kita alas 3 sa programang Pinky on Mo Baby. Mananaw kita dyan hapon kiload, 3 o'clock. Duman sa programa, igwa kita kay Mahiwagang Tanog. 100 pesos tabi para sa magkakahula kang Mahiwagang Tanog. Yan. 7:30 po, mabalik kita sa programang Anhapot, mga tugang sa DCGB. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ano man ang